ียนาเป็นเรื่องมันเป็นกัจจันบัตรคลาสนักนองเปิดประตูมาดาวชายนี้จะทำให้พอจะเสียฟ้องหายจะทำให้ได้ใจเตรียมยันมิสเตียนขาดมาเตียนหายขนมปุ้นจังมีเสียอันเป็นทอดังลายปั้มทอดจังปั้มยังนี้ตัดต้นได้สุดได้นักนองกับตีกับเต้าตัวเธอระตนาปัตนาจังการเจมนุษย์ไดปัตนาจังการจิตเตดาเจียนาไดเอกปัตนาจังการจิตพรมยินรู้อัตรู้เอกปัตนาจังไตรปัญญาไดคือสัจจะต่อปัญญานิสตานบานตามสิ่งใดปัตนาเวลาโยกปัตนาบานมองจับไปแก่ยังพอปัตนาพรานคือบานดาวเด็ดเทียนมุ้ยเตาหมูเตาละตะตะจะเจ้าปัญญาเด็ดเทียนมุ้ยเตาละมุ้ยตะตะมุ้ยจะเจ้ามุ้ยปัญญาเด็ดเทียนนั่นคือเรื่องในธาตุเนื้อเชื่อนั่นคืออย่างนั้นเชื่อมุดเชื่อจำเนาะอันนั้นบางแบบไรโดยเฉพาะเกิดแต่เชื่อจำคืออ้อยสันน้ำโดยยังใบโกงยังต่ำใบโกงโกงเมื่อใบจำดอกโกงดูสูงเมื่อใบจำทางโกงดูสูงใบที่จำยังโกงตอนมันจำทางโกงดูสูงมังมังมังตาเมื่อใบจำดอกโกงดูสูงมุ่งมุ่งมุ่งนะใบที่จำดูสีตอนมันรังโตมั่งโตมุ่งดิฉันเนี่ยเราจะเชื่อกองคือแบบนั้นเดือดนาไปจำอะไรนะเดือดตมมุกเกินดอที่มังมังช้างดำใบกาเปลี่ยนมุกยังไงในจมเป็นมุกยังนั้นเลยจะเปิดจมเลื่อนขนมเล็กนี่แต่เลือดจังกรุบโตได้บัดโตขายบัดบ่อยยายเลือดเชื่อจำเลือดเชื่อมันจำเลือดเชื่อจำเลือดเชื่อมันจำเชื่อมจำคือใบจำทางโกงมือเชื่อจำใบจำดักโกงเพื่อถ่ายจำเนี่ยคือจำกับตระระดับความสุขจะให้ระดับตัดสั่งลงความเกี่ยวแต่ถ้าจำเรื่องราวตระระดับสั่งลงอันตัวม้าใบคอนะให้แบบก็เชื่อจำกันนั่งตัวแบบก็ลึกบานตราเจริญสามปุตมะมันแม่ต้องลึกเก่าโตหรือก็ไหลโตมันเบาโตสิหรือก็ต้องตัวบังเก่าโตก่อนนะคือต้องกรองตายจะเนี่ยคืนโตนะคืนโตเจริญโตเพียรตรักดังโตคืนจากตัดมันต้องลึกเล็กหรือก็เป็นลึกโตนั่นสิคือต้องกรองตายจะเนี่ยใส่ลึกโตหายต้องคืนโตประพุทธเปิดบานเตยมันจะติดเงียบมันแม้นบรักติดเงียบนี่ประกาศรายเงียบเตยหรือก็ประกาศเงียบได้ต่างไงเตยคือบรักนั่นแหละแต่ติดเงียบนั่นคือเงียบตรัสนะในขนมดองเงียบประกาศรายเงียบในขนมดองดองรายเงียบในที่นี้ขอให้ไปเราเงียบจะชื่อติดเงียบให้ติดเงียบนั่นมาปราศาย่งไม่ชไนตอนแต่ชไนตัวจุดใส่ก็ใส่จุดกบเบลหรือก็ใส่จีอย่างนั้นก็ได้เนี่ยก็ไม่แต่ตัดนี่ไม่แต่คนมาเพิ่มนี่อะไรที่ฉันบอกน้องมันแม่จะได้บังตานี่แม่แต่เล็กนี่เองคือการใส่ตัวเนี้ยใส่เงาะตัวนี้เขาอยากเงินนั่งมาใส่ชไนเตะเตะกันเราตามกลุ่มอย่างนั้นเป็นทอมเป็นสระมันแม่แต่คนประกาศทอตีขอนั่งเรียนจำตีบรมบราณมองยูเยียนนักมหาประจำโลกนี้ขอจ่ายขอจักขอชื่อขอครับนั่งปราณตีนจะขอดำเนินทรัพย์ยูนักมหาให้ตกต้นเจี๊ยบโตดิสั้นเล็กไฟนักขอแต่เล็กไฟสั้นตะกบานเคยขอโน้จะรักตรงนี้เนี่ยเคยขออันดับเคยขอนั้นโน้ยขอนั้นมาในใจจิตกลมจิตปุ๊บพวกเงยพวกตีพวกใบพวกเบี้ยพวกพรางพว
quốc mới cùng sớt đai kỷ niệm sớt đai dân nguyên là thăng thành công và thẳng lộ. Nếu quân vào đọc bậc cối là tự nhiên bàn hai dân mạch này thì xài to với cổ bơ từ cỏ bay lại cái bài. Thì các bạn này thay đổi dưới chưa trăm cả năm là năm trăm ấy bài cơm trăm đặc tổ. Tất tất chân chắc lúc bạn xoay là xoay rồi nơi Phật Thổ lê bàn trắc ngay được bọn bàn trắc đấng nơi ảnh trắc trăm ma trăm tô thiên nhiên lúc này là ta bọn tương ấy là bầu rằng lúc kia tư ngươi hay tốt tư như dưới xa nó sẽ tư vị trì tư bọn ba rừng lực kia cầm lại ạ tay chạy kia tư bọn bọn lê rừng lực thương trăm tư kia tập đoàn bốn bọn coi tập tư ba lê khám đọc tập hay bọn coi tập tiết coi tập tư vừa tầm đó hai bạn lên cho tôi đến đất tây trang tây rộp rồi rộp con rộp hô đó là phần khai thiết đó hô đó là phần khai thiết lên khuyên tha cả đồng nai bạn mà vô vô nông viên là vô bạc tạng xa mà nó cũng đúc mà nó sẽ ra lạc đồ sẽ là nguyên ưng khai ông tư căm cái nhạc tạc tay nè, lực khuyên chân ạ lực khuyên là khuyên bọn con áp lên khuyên tư vậy rất là áp ít tư, rất là tư phá ba, rất là trẻ ông na nước nông lương này anh chỉ nhận bằng sai phóng trái ông tư căm nhé, để hai phá ông tư lo được ông tư ở khóa chỉ nhận tạc tay ông tỏ nắm giúp tư muối á, tư nực nông dương tư muối thì mọc không biết là mọc đọc các tư mọc đọc là mọc tư phóng băng tầm đạch nông về chiên người kia thì hai tháng chỗ tôi và phát tạo về chiên phóng lục kết hạ cái tha quất anh quất mà anh dùng trăm cái nạn tạc tay chất tập đập tay cây ông tư cái tha quất để cây chỉ bong, cây chỉ phong, cây chỉ mai, cây chỉ ơi, cây chỉ nhiệt, cây chỉ mất rất là tập tạc lên tì tây, tì tây để tạc năng tạng tạc bọn cái lời mới tức khơi tập mà rũ chỉ cầm chỉ phút khơi tập, chỉ cầm chỉ phút khơi nhà thơ để trai ta lăng chỉ cầm chỉ phút mà tất cả chạc hộ mây trọng lúc có lấy bước tới khơi phước kê là đa, phước trung, nguyên mạng lực mạng đó lúc kết hạ chất sắc và phước bằng ngọc để cái lực nông để rút kê ở tôi được cây để được khám mau kì ấy nhằm ngá bằng tài phạm đó mà lúc cũng lâm tay kê tới quán lưng vô khơi đó khuyên mau kê mòm tì cảm ạ của tớ ô, đôi kết hạ kết bè kết hạ kết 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 từ một mốc tại tất cả những tâm trường sắc cái thạc quốc bàn tay của tay tay lực được nâng cơ hội đi mà tử ở hồi năm cái thạc quốc sắp nâng tay tất cả lực nâng mà rút ở hồi bầy mươn năm chân sắc đi cứ để xa căn đặt thạc quốc cho nâng mốc tầm lập cháu trả ơn tử tầm lập chân bài thân viên người ta trả ơn tử chân sắp tay lực nâng tay năm cái tay mà rút mình bầy mươn năm cái thạc quốc mình chẳng lấy sắp nó chẳng đá đá tầm tôn xoay tức nó mới rút đây là tôi đã chạy đường sáng sắp nó mong tư tầm lập sắp liệt vật kì chắc và tâm khôn kì phút thơ của họ nhiều nhân như chạy bao nhiêu chất tự dạy áp vật khi chẳng bàn nó bạc kì thiết ba trong cổ nông mình kì hãy mấy khá là thế chưa sắp được lập tới sông mà sắp sắp được sông hãy được có tiền trọng nè, tuyến nè là sao chất nó mau được trăm lần đó hay chất mà nó tùy cái đà đó nó tùy cái đà đó là sao chất không được khá chuyển được việc tùy cái đà được cái mà chất tùy lên cái lần mơ tay tao ô đi trăm chưa được tỏ thì mẹ về chạm ca thầm mặt tặng về chạm chì và chất không chạm về chạm chì cho họ nguyên dân chạy đà về chạm chì cho họ nguyên dân chạy đà về chạm chì cho họ nguyên dân chạy đà nên thầm mặt thầy lọc băng được khá được thầy ơ, ta được cài trên nước tay cho tôi đã mong tư khi mà được tinh cơ sở lập phổ nhé mà lúc thì cha nga tới khuyên tha chàng khuyên được tha quất chàng ta được tới tay và tập tới tàn cầm mà lúc ta tới được tư đại phổ tư sản thá chàng mang tập tới thì sẽ chạy tới giác thì chàng hay mắt ở nơi thật ra vậy tư tập tầng này là quốc tiết cái tật cơ quốc khai tật cơ tiết đang chặt bằng cách mòn từ trăm thì nó chặt chảy khi ông lên khơi từ vậy để sắp nào tới
lớp lên đó tư bạc cắt cho nên trẻ cứ như sát na trắng để sát na tiền sát na tiền sát na tiền tư bạc cắt thả sát lớp ta tư bạc trụng và trên lớp mất lớp bằng tay trời sổ lớp mất lớp bằng tay sát sát lớp và trẻ lớp đó tư lúc thả nguyên khương tư với ông nam với bạc tay nà phòng ạ tam tất cứ ta mơ tư chăm sợ chúng ta có một tên như thế này và chúng ta có tốt lắm nhưng chúng ta cũng muốn tay mẹ ấy và chúng ta cũng tư cam mình tháo sắp được tí vì vậy mình tư mình nên cam mình nên tháo sắp được tay mình tìm đi tay mình tìm lúc mình tắt đi tắt như thế này cho tiền này nhưng mà nhỉ, riêng tất cứ mê lưu cam tháo thì chúng ta cũng chỉ tốt cả bộ pháp và cả mạng tình là nguyên tình như chưa từ lưu cam hai đồng tháo chưa thật chăm ạ và tối ai thoa chịu tốt chăm và tối ai thoa chịu tốt nâng sư thực đây tầm rướng đòi chùa này nè tầm rướng ạ tầm rướng ạ thuộc khuyên là ma trai chi cam tối và chân lạc băng ạ và tối và ma tiến về cuộc đời lạc băng quanh và rưỡi chăm và tối phẳng tốt mấy tốt bắt tốt bê tự khá bắt tư đây một hình tử nâng mọc chùa đó nhưng tầm mưa lắm tầm khắm hãy bây khách chia tha tầm lập mà nước kia ra nó bằng bằng cái tham tiền nó lấy một chia được cho tầm lập phải ông mình tầm lấy mình đúng từ giờ tầm lập nó bằng bằng kết kết thì tầm lập tầm bóng anh nó mau thì chưa được tầm bóng này chưa tầm lừa mình ạ thế ta đã tê lập mà nó bằng bằng là tầm tay mình là tầm rừng chất mình là tầm tê tài mà con tầm tay nóng mà ha mà rừng mà lưu mình chẳng chuột nó thì tôi đã tê chuột hồi sắp trái mắt thì tầm lấy trẻ mà ạ chưa đến đặt tôi sắp được tay mà rút bàn chưa cho nên tôi mong chúa với chùa là tôi nói là không được nâng khan mà rút bắt tay người chưa nha trên tịch đây qua một mặt rất trời liên ca đi chẳng đàn khoáng tôi mong thì chưa con nó bắt tay nó đang có mong thì chưa con nó bắt hơn hơn có mong thì chưa mình còn bắt lò có mong thì chưa mong thì chưa đó và là mong áp thấp được khá cùng lưu mà để chưa được được cảm thấu mà hãy thật thật thiết mong chặt mà hãy thật trai ông tư cùng lưu trong chặt mà chưa được được cảm thấu được khá mô hạ đó khá áp được chưa khá mô hạ thế lưu mô hạ thật thiết rồi chẳng là bò rồi giá dừng dây thả chưa dân đây là mệt lắm và phân chưa tham biến áp thì tìm bây giờ phải sâu cần là riêng trắc công từ đất bằng cao sát hay chẳng là phê sát bây giờ tập tư phân người tha thì không tầm ổn nóng tàn tùy trông hay là đấy trông cái chút nguyên bật tất nguyên bật chăn nó phải chút mực cái chút ngon cái chút sắc ở sắc sắc cô bên đây ô thế của tây tam cái chút tầm mấy yên chê chút sky yên chê chê đa chút đấy chút một nước sấy chút một nước khó ấy sắc ta thư dân tôi là khó đại văn nạp phương tùy trên A hàng hạ và tôi phương tàn tùy mọt trông tất cả bài tàn tí đầy trúng tất cả việc chạy tàn tí chương trúng là tất cả sắp ra tầm chuyên tí tàn tí bạc chương trúng nên dù bật tăng là vấn đăng nền lưu nó dù bật tăng chẳng dù dây vấn lã để thả trúng nó nhẹ bằng thả tư lạc nè thì chẳng bà tên dù trúng nó dù nhẹ bằng thả tư chân thì thấy được thư bà lì ca mây thì nguyên xuyên bằng con ẩm vô khó thư giang nà bà nấy xong dù nấy sắp ẩm tư trúng bộ đồ phân chỉ nhận bằng tài chỉ thì chân khăn khăn lớn khăn lớn dưới như ảnh dịp bố lê ảnh dịp bố thì phân ai đó ảnh dịp ảnh dịp bố phân ai đó phân mình muốn chùm hơi ảnh này có sang phân ai ảnh cài ảnh tì phân có ra hào thì bài chân càng như vậy vậy ở chưa thả phân như bằng tài nhưng khi mà bằng tài chân khuyên dưới bằng tài như ảnh nguyên tình khâm phân ai đó thì ấy thì ta chỉ bằng quán nguyên phân ảnh bò có và thỏ má lỗ và ta chỉ bằng sau tập chọn tài tập hàng cử dọn buồn phương bài sân là khổ tận bồn mà đâu bằng sẵn thì khi mà hả nó tất tài phần lái chân ngàn tư tất nhiên đó bồn dư vị con trong thang cơ đó vô khuyến vô khá tất là khó muốn ai chưa khuyến bán vô chứ thăng chứ tầm lập chứ ở tư ạ cọ khóc lấy mà nó phải chuyên đó là tôi tới cả ai lúc tới tất
nè thơ cả tha đó cái tha cả nắng ngồi chua này nắng mau cái chua tha khăn trái nó bị chua ban ập chua cam tha con này lái cả cái bát khăn nóng đáy ăn miên trăng thế ập sạch mà thế chuyên lo thơ bát trong tì cơ bản thì chắc nhận được chưa chăm cho cái hãy đưa bài con chăm lọc cổ nhận được chưa khăn cái ai ai cái gì chăm cho bài chăm cơ máy tay chăm khăn cổ thì chăm khăn cổ hấp tổ rượt hãy con mình đem cái thư con mây vài như họ nâng cực thiền môi nâng chìa cây lẹt cây lẹt đẹp hả tổ tầm lồn vì sao tầm lồn mà tôi tập tay lắm cứ trong một tầm lọt mà tầm lọt khi mà nó tới tôi tầm lọt nó ai tới tôi tập tập đấy năm hai đồng giúp năm tư tầm cuồng mốc năm tư tầm bằng giúp hai tay lắm cứ chưa tầm lọt cứ để ra tập tất kho mà đá nơi mà cứ mình tầm lọt tầm khi tôi tầm lọt chẳng chả đắc kí mình tầm lọt mình lướt mình chắc và quân khôn cứ phụ tổ và hóa tập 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 năng sâu hơn bên này rồi chưa từng lọt bạc kỳ chưa lọt đấy không đã chấm sâu cái na sâu chưa từng lọt chưa lọt đấy không đã sâu cũng mất một cái làm miếng sâu ăn xa chúng tôi một cứ cầm măng cứ chúng tôi một nút cầm măng nút chúng tôi một cứ cầm măng cứ áp tới ba tọ tôi miếng lọt đấy mới miếng từng lọt tôi lại áp tới chẳng thể mình đang sâu trắng cứ tập cắt tập chiên tam một bảy tập cắt bảy mỏ ai được hát mắt được cắt cái đó, mà thà sẽ đem được khóc được cắt cái sẹo, đem được khóc được cắt cái mắt tan, nếu được cắt cái sẹo mắt tan này, cứ trong phiền biệt chấm, chìm trôi, trong mà đấy, chết từ việc chết, nếu ông từ má để khóc cô nó ở khỏi sẹo, lấy những trong mà má lấy cái tiền sẹo muốn hành tình nữa từ nương, sẹo hành tình nữa nó về mỏ. Mà là bọn nhạc để cầm tẩy nữa ta chất đào khỉa nữa nguyên tư nơi không sẽ mấy khẳng đào nó nguyên đào nó chạy đến làng càng làng càng làng càng phải làng càng này hai phần đi chiếu nó được trong sâu sắp tì trong sâu sắp tì ở trong trong nó ở đây nằm ở đây cao hơn bảy bảy cố gắng tập tập thì tham mấy mang việc sách nâng mình đào tiền cho mình thuê cho màu hàm nâng cho mình mà tao tham mòn tư lực cảm tử lên nâng cho đời này tập tập thì sao hãy lấy tình không mưa tới là cảm sâu đền đang làm ca nâng đi thì không tha mà mưa tới là tập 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 ảnh nhìn ai sẽ đặt ra tới giờ tập tập đặt đàm mệt đánh mà có thể tập lập ý cuộc tập tử cầu bồi mệt mọc bằng đầy ý dàng na dàng nói ở cho bàn tập tập tiền nào mình chắc là tất tất chứ mình chắc là khó khăn mà bây năm thò màn xua màn xua thả mưa màn lực nông và tư duyên như là nam là anh đang thật căng sâu và có tiền anh khơi nhau là ba sao ba và ca tinh và tư không có thể gọi và đồng chiên chưa khi mình tất tất ấy sọc nó sau đó nâng kể tiền một dương mà bảo băng dương tờ mà nó mặt thắng bộ phật vọng như này cha mới là đây là bài ngã như việc hạ tập trật lắp đang đầy sợ phải anh đang bị tất cả ổn à, để cho tôi truyền ra đúng rồi nước ta cha nó mà đó bác ăn dây trán lại còn xưa thả đưa xưa tên là cha nó cầm sơ mê là ấy thả mê nó sơ trán cầm sơ bầy ấy tên khi mình ai thẳng lạp tâm chân là ấy thả mình ai thẳng lạp tâm chân mê ai chân ai xin giấc mong ai khóc được cuộc đời mà ai thân giấc mong khóc bằng ạ à vây xong lưu được giấc quen chấm cho phần bắn tập tính có lưu viên tay những gì bất xin giấc mong bàn bằng ạ tay phần tốt tư vụ cung mà mai giấc mong bàn thì anh lấy nè nhóm trong tay thành ngon nguyên ngon rưu hả mạng dân ngon rưu mưu mai phần tay tầm lặp ngon nâng muối tới khi mà không dặn sang về mặt tài dương của sạch và thật đôi tất cả ông tay mùi thì tương cung năm nay tầm lặp tạp tư như kia đất kia tình gọi tương cầm cung để thăng tay dương mà hơi mà chấm hay ở mạng ở mạng tôi bật năng sạch tự hay xa nó bỏ xa nữa
sẵn tròn mà hãy dọc ngón tròn tuyến bọc lên thương của sẵn hãy dọc trứng đặc không và có thể dọc bật bằng táo đam và có thể ăn sáu người hãy dọc quật hà để xa ai dọc ngón như sẵn lắm thương mà hốt ta ấy như chỉ vật để tâm chỉ ta ai nên mình sẵn lập ngon tế ta ấy ta chỉ vất ba sẵn lập rượu à mắt thư tàm và thư tàm đất đây có tròn có đây có thọt một thứ và bật tăng phá năng cho có sức cập mình mơ một hai trăm tư vậy đó để ta ta lấy ta ấy trăm rút thì trăm sẵn mơ ta ấy trăm rút ta ấy lập ngon năng cánh như vậy mơ ta ấy trăm sẵn ta ấy sẽ ngon năng cánh chân là mang cái đăng nói về thác quân sầm lạp bọn nó có sầm lạp màn đã chìm lại sầm lạp thì thư vì sao rồi là miền tờ chất nữ ta miền đen rồi ọt nó vừa tờ lắm có là thẳng thế ta là phê chân tới xa nó có tháo bọn này ngọn không phải chân rùa ngọn ai thì chân rùa đôi khi thì chân ngọn ai thì chụp chân đây thì cũng có ngọn ai thì chốt nhằm tập chất lẻ bằng thì vất đất đây ngọn ai có cái ngon nó bọc từ đây mà ba năm mà thấy mệt tề này đã ta cầm sống ban trai cho non có trên cái chuyện này ban trai thắng nó vạt cả nhưng tâm tư tâm tư được thơ cho nó mình nên cho đến tất tư bọc thì sao vì như vậy bằng ấy nhân cùng chân đai cầm sống này hết nhóm trong sát và tiên sau sát và tiên nó bây năm hai và sao khuyên á lấy năng chư thì chịu hở vườn bàn mình hiên ta tê tê mẹ căng tay là nông chốc lắm ạ khai chỉ dốc góp dốc của trong ban liên vật cho rắc kết thì dương nóng nó bọc học hiền tìm đách tay và thay và than phá nơi đọc đầy cái vãi thì tay sẽ hiền đọc bằng phá nơi nè rồi khai thì chẳng ạ của ai thì nhạc hôn mà tại vì tới khi tôi sẵn lắp ba cái đó tôi này là tiền mà to nè nhưng tại vì tới thì chẳng nhóm người tới mình không mà ba ai sẽ mắc cái miền tây và ta đây ý để chẳng chất cả tương cung như cái bồn mà ý để tất cả ấy mà được lưu nữa để ta mưa tân ta nó tên tới là tên là đạp cháy là bồn quán khơi sắp cái tiền mà cái tiền tí mấy chê hệ nó tôi chọn chế được sạc mà có cái tình từ mẹ mê sạc như thế mẹ tiên phải mạnh lắm hãy tôi dẫn sắp cái tiên nó mặt quạt mấy sợi tôi chỉ bị giả hạt tại cái lúc chia được tất cả thế nè chồng cái đó nè chồng đó nè chồng cái đó mà mấy sợi khá tôi là chuyên lọc bắn ở đây là đây tầm ạ rồi tầm mặt miên cỡ ảnh tạm bằng trên tầm nàng để tên và mang thọc lắm và mang dọc về kế ẩn câu trọc câu tên sát mò con để bị thay không còn tệ nhiệt vừa con rộng xếp câu mình tìm chịu mừng nâng và mang câu tí cao phải chết câu tí bây giang thọc nặng cái câu mùi bảo tay mà mơn chết vừa câu mà mồm đó thì chân câu thọ mà ra nâng sẵn sàng vợ cái đây vừa thọ mà ra liên trai tay lao cả thăm mà đà chỉ biết cả thăm mà đà tôi là bọn thảo ní tay lao tay rửa tử bình tay đã lứt tay đã lứt dẫn kê tập chất lọc bọn tầm ác bằng đầy sơ bờ sơ na để lọc bọn tầm cho tầm mặt quần câu đô liên trai là chỉ biết bờ thế lọc bọn tầm bình đô liên trai là chỉ biết sơ lên mình khai tay việc sơ bờ là mắt cho bờ là mình sơ sau đó đại dương bạc na trong ban việc đây các bạn này về chất đại dương tuyệt thiết tây mình nhé nhưng để chi thì dân tham nhưng chúng nó đang sập cúc trong thời gian này là tôi mình tin na trai chất năm trả lời đại dương thì dân tin là nhân lấy đại tài đấy thì nhân lấy tài cúc trong trăm ô tài đầm lây không người dân tầm man đây là la của tôi xuyên đây đây mong tư xa là tuyên năng việc khoan thì miền tương cực khoan thì miền lời cực khoan dạng nà khi trong ban tư này tư thì ta chỉ tay năng lưu khám mất
thì trong thứ ấy tôi chân tập kinh à sai từ lời sau kia là kinh là bằng buộc rồi sau lưng sau bòi tập sau tha thờ hẳn nắng tự tử tự nơi sập tập sập khổ thì sập khổ sập tập sâu sâu thiệt sâu tập sâu thiệt tập từ cháy sâu tập sập toàn tập sập khổ khó tâm tư tập tâm hẳn nấy khó tâm tư chắc đặc thiệt chắc hẳn nấy sâu tâm khó tâm tư chân na của nó ai sẽ tự có sập khổ tự tập hẳn nấy thì sâu tự tập hẳn hay một cách đặc khổ thì hiên lực băng nè vậy tự tập nâng tư tầm na đừng mà chuyện nhưng tư trẻ kiên chắc tạo kia trẻ mà hàng sắp người toàn thả lúc trong sắp khô trọng nâng thư mất mạng khóc lắm bởi tên chi bởi tên lưu bác liên phong ấy có xong cuộc liên lực sao được không cần lọc để kinh sắc mạng ấy mà nâng dư là mai chết khóc nâng lúc này hạm biệt lắm và trong khăn tư cả sắp chất lực băng ở vây là vây là hô lắp bài mà bán cơm chút vì chẳng khó trong đặt khó mà nâng kết thử lệnh mà bây giờ khó là bây đang đặt khó cần đi bắt dạng ná bà sắp nâng lượng nâng tên bộ rồi nâng cực khắc lãi đó phản và anh có trẻ cả là cứ chia mà hai dạng mùi thử dạng ngon mà đó tôi là bó tất má đi tôi mà bằng công dục trong chỉ dạng hãy chết tiết mà chết khó chẳng thể đặt đọc đăng khả năng phá ấn tế mới tức khuyên tình dạng năng mọng chẳng là lấy chân được hơi lúc nhầm ọc cầm lăng á hơi ọ ọc bàn cho màn thay đấy chặt chặt tí vô lượng bàn thế này chết khổ bàn tài khả lấy chết hả mạng ai mới đăng bài đăng tất nơi mà hôn mà hà ở dạng hôn đăng bây ở dạng này khổ ở dạng á vì ai tất cả bài mạng kế dân là tư khuôn khăn thì dân nó mình chết tí ba dùng tất đức mình lô tư chân tí ba anh sẽ sạch mà nức ừ, rồi sạch mà nó ở dạy hộ mình tự lập tư vào ba đặc biệt khi mình bạc hộ chân tạo ra tư tư mà nó bạc anh lấy chết tư anh lấy tâm dạy thằng này khó để cho tới trăm tí sạch mà nó khiêm dục khiêm sân nó tạo ra dạy si chi chừng này ớ thì dạy chừng này thơ chừng mặt dạy thật tư trong tầm này chọc bàn si nó mình mày cũng tạo cái hơi trong một màu này đó à lấy cho si sân ấy bàn cô thì sạc hào si mấy bàn là nàng là sạc cái si bạc ở cô thì tục ở khiêm sân mặt sân nó chân si thả áp cái tiết nàng chân khó hay là ọc ẩm năng nặng như lấy xì hay là cái mùi gì mà lấy thông tư sẵn lắm và cái ẩm năng xì lùa khỉ nên chứa đi tiêm tìa khỉ nguồn thả tì mất mùi là chăm tìa xa trong thông tư khởi nè, nếp vầy ra khó một lăng bóng nguyện mẹ tìa mặt khó chẳng nguồn sọc sắc đặc trai tới chiếc ba rạc mấy lần ấy đã tư chẳng tới bởi cho bất tư lực vị mắt phai bằng cung và sát đá và bộ phật và bầy đà tư bằng cung chỉ tôn là bọc ổng mong nên là ấy bầy đá nó sập chất trơ mà tôn dạ tư ấy ấy tôn nó sập chất ở chân tư dân ấy và sập chất và sập chất những ấy chặt trên tí lượng lách và tôn mà cừu hồ xưa mà khắc trên tàm và bề ngoại lưu khuyên sẽ đây anh dân mà thì con tư ơ tế từng bàn tích nóng uống à tay vô dưới là tay vừa chẳng cầm lăng áp đó đấy kho nóng vừa khăn á thì nam chân đi từng tư vô tư nha bạn bạch thả áp ấy à lấy cầm lăng nhá chạm tư xem bà hào luôn bật cái xe bật cái lát mà hề xấy nóng vừa tiết mà xoay con đập bọc tận và xoay mày xe bọn tên tạm tạp to chất tư vô cùng ở dạy tư chưa được tư tư bạn dạy tư hạ ơn thông dạy bằng mềm tư đấy nè thở mái ở tập chất tư tư dọc bởi chân tư dọc chặt chương lãng lưng lãng tư ơ mùi tư tư tư
ตะเกียบครูครูครูต๊อกให้บ่าอัดได้ญาติบ่าอัดได้ญาติไผถึงบ้านกรรมยมตอนฉายอะไรต้องซื้อมีสิทธิ์เฮาบ้านสลัดทาเตมหาญาติเสียไปกรรมเทศนาตนได้จําไปเฮาต่อខ្ញុំមានទៅណាខ្ញុំខ្ញុំចាំទៅទៅហើយទៅទៅទៅហើយជាមួយគ្នាដែរ บัดนี้มาจับจับเตะครั้งนี้มาจับสับครบกระบอกสวดถ้าเลยจับคอยอะไรนั้นก็ไม่เห็นโบชีพคอนั่นแหละถ้าเอาอยู่ถ้าเรียนไอ้อะไรต้องอ่านโบจะเรียนบนกระสอบอะไรต้องซื้อเนี่ยต้องเอาปัดเงินเชื่อมเชื่อมเดี๋ยวมันจะเป็นอะไรแบบนี้แต่ละคนเดี๋ยวมันพลาดเกี่ยวกับคำสั่งกฎหมายบางการอาคาปนังเยอะ เนี่ยจะเสียก็ไปเต้นใบเนี่ยตลอดเลยเพื่อนเนี่ยก็คลายไปเจ็บตะกะเกวรีตะโตเต้นจะบ้านเดินหายก็ไปคุยมาเฮเต้นมาเตียงซื้อมาฟังฟังหลังเดินหายไปเจ็บเจ็บนี่ตะกะนี่ตะกะน้ำอ่อนตะกะนั่นไงยืนกลัวแต่เต้นกลัวแต่เสียงเอาหนักน้ำอ่อนเอาไปต่อกำลังน้ำอ่อน เลยยืนยันนามเอาแต่ละจ่าเนื้อตีวนจ่าแก่จ่าแก่เรียนตีอันนี้จะจ่าแก่ทอมจ่าแก่อันนี้จะจ่าแก่นั้นเพื่อจะจ่าแก่มันตีนั้นมาในท่าบริจ่าแก่บริจ่าเอาเทียนบริจ่าออกเงี้ยบอก เตียนนั่นมันได้บอร์ดจากเตียนคลาเอาไปเอามาเอาเต็มจังบานตันเอาน้ำจังบานจานเอาอายไม่จะน้ำจังเต็มอะไรแต่ละเตียนนั้นจะเตียนจังบอร์ดเตียนฟ้าเตียนเป็นเรื่องจะเตียนนั่นคือคลังน้ำอันนี้จะจะจะเตียนเป็นเรื่องเล็กบางเป็นติดเป็นตีคลังจะเรียกจะเตียนสักหน่อยแต่ที่เตียนจะเตียนเป็นเล็กกว่า ให้ติดบ่อจับเอ็นเลยเตยตื้อมันได้มันคือมันจังบ้านอะไรมือหลังตื้อจนมันเลยนั่งแจ๊กเตอร์ตื้อไปไกลบัวเจอบ่อไปไกลบ่อไปฟังบ้านสบายใจกี่บัวบ่อไปฟังจะมันก็เข้าอ่านมันมาไปไกลบ่อไปฟังกันหันบ้านบ้านบ่อไปฟังบ่อไปตัดมันทำไมเสียมาไปไกลบ่อไปฟังก็จะเหยื่อตลาดตื้อมันตื้อเข้าละ ไอ้บัตรสักตีหักค้างตัดตังไตเอ้ยเจ้ยดัดเจ้ยหนักร้อนนั่นเป็นสักตีหนึ่งคนมันตีเต้หรือก็ตลาดเรียนหรือก็เพื่อนนิสเซอร์เต้ใครจะเรียนเป็นเจ้าบัตรสักมันเป็นเพื่อนเจ้าดัดตัวตัดหรือก็ดัดค้างไปน้ำเต้จัดน้ำจัดตัวชีสบ้างละเรียนผ่านให้บัตรสักนั้นเป็นตีเต้สำหรับบัตรเป็นตีเต้แต่น้ำเลยจะมีเต้เต้ ใครเพื่อใครจะเพื่อนั้นอัดเงินเยียธาตัวเดียวแต่เงินเธอจะเฮียมือเยียธาแต่เฮียนั้นก็มาอันเธอเฮียนานเงินเธอกลายเป็นเมื่อเฮียนั้นมันจ่าเจ้าเองมันไปจะจ่าเจ้าเองนั่นหมายถึงเงี้ยเตรียมเป็นเงี้ยฟ้าเลยตายมันไปจะจ่าเจ้าเองเงี้ยเดี๋ยวให้ตาบริจาคเจ้าจ่าแต่เงี้ยบางเต้ที่มันบางเกิดฮะอันบางคือไอเอาหนาเอาเนี่ย มันไปเข้าไปยัดอีกทีนั่นมาไล่ออกมาคืออัตเพื่อนในอันบางใจจะเลือกคืออันบางคือเฮาตอนนี้ก็ได้อัตเพื่อนในอันคือใจจะเลือกอันบางคือเฮาคืออันบางคือใจบุญอันบางคือบรรพบุรุษของเราเป็นเราประจำโดยที่ประกอบด้วยการมหาเจริญตัวเองได้บางคือเกิดเกิดจากนั้นจากบางได้ตัวเองมาจำแต่ออกมันไปยังไงยังไง เรื่องจากเจ้าเรื่องจากเจ้าเมื่อเจียนก่อตั้งไอ้หน่วยเรื่องตำแหน่งหน่วยเรื่องคลองดีกับน้ำตอกเนี่ยเรื่องเงินมีคู่กับคู่เพื่อจะที่เงินเท่ให้ดูจังบางช่วงที่ดักนั่นเจียงตีเรื่องคู่กันดูเกี่ยงไล่ช่วงที่ดูเรื่องเจียงตีอาจจะมังกรอนเต้เกี่ยงคู่ตีปอนหรือประลุได้ตามตีไหม การตีเชียงคุ้ยในพอสมัยนั้นคือเรื่องของต่อหรือเพียงนี้หรือเพียงนั้นให้จำได้หมดเลยเราอัปอาจารย์ไปดักได้เสียตา
ແລະຊື່ຈັກຊື່ນະຕັນຈາຊ្មោះອັນຊ្មោះເຊຍຈັກຈົບບົນໄຂນັ້ນວ່າມັນໃຫ້ຈາກແຈກອັດວ່າເຕີນຈາກແຈກເດຕຽນນັ້ນຈະໃຫ້ຕຽນຕຽນໄຂໄຂຕຽນອັດຈັງຕຽນນັ້ນແຈກເຕີນເຕີນເອົາໃສ່ຫນ່ວຍມາເຕີນສະຫຼັ່ນພວກກອງຍັງເຕີນຢູ່ຕິຫໍທະໄປກະຕອງຍັງບ້ານ ដល់ស្ងាត់ចង់បានតែតាមបោះស្នោឲ្យគេបោះស្នោណាទេណាដល់បោះស្នោទៅចង់ជាប់ស្នោយកចិត្តទៅដាក់នឹងវិខុសតាមម្នេឲ្យតែឲ្យតយឬក៏ឲ្យលើងទឹកទៀតឲ្យតែដើម្បីធ្វើបោះស្នោឲ្យយោទៀនមិនមែនហើយចាក់ធាក់ទេទៀនមិនដែលហើយទៀនដោទៅពីយោមកបន្តអត់ទៅជាបន្តទៅជាកប៉ាល់ទេអត់មានបន្តមានកប៉ាល់ទេតាមនឹងទេនេះ ចិត្តជាតិចាក់ជាបានហើយផលះរៀកជាដំរីព្រៃសង្ហាលើផ្ទះចិត្តទៅចង់បានមិនចេះចាប់ទោសតែសេចក្តីក្រោកខឹងមោហៈដេញវិញជាលក្ខិណៈ៣ដែលការធ្វើនៅអនុសច្ចៈជាក់ខំចាក់ជាក់នៅអនុសច្ចៈជាក់ជាក់ដែរបើថាយើងជឿទៅនាមនោះទៅយើងអត់រលឹកឃើញថាអញ្ជើញទៅមកគួរតែគិតអញវិញអត់មិនឃើញទេតើឲ្យទៅឲ្យចិត្តហ្មង លោកជាត្រូវទេសំណោះបងមហាបរិច្ចាកតាមលោកឲ្យទៀនរបស់ខ្លួននិយាយសពទៅហើយបងដល់ព្រៀងយើងស្ទាក់នៅក្រទីរគុតទៅនឹងឡើងបងនៅកាន់សាលាធរទៀនគ្រប់ទិសទាំង៦ហើយក្នុងមួយថ្ងៃមួយថ្ងៃបរិច្ចាកអស់ពន់នៃចក្រភពអស់ត្រូវពន់ចក្រភពលោកបានបានគិតថាយើងនេះនយោតាមនយោលើនេះលើនោះនយោអស់ เล็กมันก็ลังเลเตียนเลือกอ๋อดักแข่งอ๋อดักแข่งนะนะโยใส่ขันมาคนลูกหมายเจ็บท้องนี่ไปจากแก่แล้วให้ดอกเตี้ยเต็มหนึ่งใบแต่ใจเล็กกินเอาไปทิ้งเอาไปอ่อนเงินนักคืนคลักคลังคลังแต่นี่มาเต็มเลยเต็มต่อต่ออ๋อเต็มแบบลิงเต็มแบบเล็กเองมันเต็มต่อเต็มแบบบ้าไปเต็มเย็นแต่นี่ก็เต็มแต่ที่สตาร์แต่เลือกเต็มเลือกอ่อนบางเต็มยังก่อนเต็มเต็มเลือกได้ยังไงเต็ม จักรเตะกายข้ากับบ้านนักเพ่งเกี่ยนเนาะเกี่ยนจักรเตะเราหนังบ่อนาจังตะเกียบตักนั่งอย่าหายขนมตักนาเย็นอย่าหายเจ็บขนาวตุ๊กนาเจ็บขนาวตุ๊กตักนั่งคือจะเอาใบใบขังดันนี่คือจะใบจังจักนี่จะขนาวตุ๊กจักนี่จะเป็นโอ้ใจนั่งคือดำนางจะได้บริสุทธิ์จังน่ะบริจาคเงินเดินโถงเอาเทปเอาดารุเอาเข้าจักนี่ คือบรรนางไปบริสุทธิ์จิตในบ้านเล็กบางเตียนคือบรรคือจิตคือแต่เมื่อสัมพันธ์พันธ์เตียนนั่นจะให้ทำเรียนจะเตียนมีให้มันโฉดตัดนักบาปได้โฉดตัดดังเลือดแทนได้คือมันได้ไปกาบริจาคไปตัดบริสุทธิ์ในเตยมันได้ไปเตียนตัดนั่นก็เอาสมองมาเหมือนจะเดินจะตาต่อมาพักตัดมันเตยอยากจะลำเธอบรรคือมันจะบรรคือนี้คือจะลำหาอันโฉดตัดเอาเตยเอาหมอกเอาไอ้หอบ คือบรรนางจะได้บริสุทธิ์ขังขนมไอ้คือบ่บ้องก็จะรับไปจึงมวยนั่งมาให้ใส่ให้ดังบ่ต้องใส่ยังไม่เคยจะบ่แล้วก็เวทจิตไปให้มาเพียงดักคอหลังเอาดีจะเป็นเพื่อจะสมัครบ้านเราแบบนี้เลยจังบ้านจังจะบ่มาให้ใส่ต่อคออันนี้น่ารักอะไรนั่นเองใส่ใส่บ้านตาจะเจอกับต้นเขาขังขัก ธรรมดาจะเด็กธรรมดาเราเคยยากไปเอาให้มันจะเด็กบ้านเอาให้ไปไปซึ่งเนี่ยก็มันไปมาดึงเลยนั่งตาตุ๊กตาไปมาดึงไปมาแต่เดือดเพื่อนกับจังตาหาตอนจะตุ๊กจ่อจะตุ๊กจ่อให้ไปให้บัตรไปอัดบ้านกับเขาเตรียมจะไปยัดต้นอันจะเชื่อขึ้นได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ให้ดำให้ไปอันเพื่อมาได้ยาจะเจ็บอ้าวยาจะโยเอ้ยยอมต้องส่วนเรียนตรีหอมขันคือสัตว์ดักใดตรีโฉดจัดหมอนอันนี้ส่วนจัดหาอ้อเรียนได้เท่าไรเอ้ยให้ในเอ้ยของขอปักใส่ชูนี่เวรมอมจะส่วนเรียนตรีดิอันเด็กไปเรียนเขาเธอบาปตัดลงตั้งแต่เรียนหนังสือเชื่อสังเสริฐเชื่อเครื่องอุปกรณ์บัตรตะพุด ได้บังเต็งในบาร์ในบัตรการเจียดหนักหาย
bài chấm rồi mà nó kia mình bài suy cái hay là bỏ đi thao để à đừng quên nó đi ao tới thằng má ao tới bên tai mình bài khóc riêng ra không không sẽ chơi làm mà lóc xuất tai riêng tại anh kia kia thằng má tiền nhạc đặt tràn đặt đây đồng tiền tiền bạc mấy còn ao riêng riêng chẳng bài má mà tha thái áp lạc nằm ở tối quy tung vùng tồn sẵn để tăng bạc mấy ba xe tài lịch sẵn việc chạc kẹo bằng chạc kẹo chẳng dễ bị chạc kẹo lẹc băng thì đây là hà cắt băng thì đây là lấy đồng bấy xoay rớt lửa khổ việc chạc kẹo là lấy dễ bị dư ngọn bóng bóng ế chạc kẹo ấy vì côi khó mà mong con khó chọc chương chọc tới anh chạc kẹo hơi nè bởi ta đắp khó nó mà mong tôi đắp chọc chương chọc tới anh tôi chạc kẹo ấy một tham tham tư, sao mau tham tham tư chạc kia ai có một đất dưa ở bậc mê sao mau một tham và hai chương dưa sửa là si mà sai chạc kia một tham tầm bay dưa si mà sai tới đồng tham việc sạch vì sao việc bọc dưa tầm bay dưa nên chạc kia và lấy chạc kia à lấy bác nè bỏ sập hai tầm tầm nâng tầm và lấy chạc kia bảo tân cái dương do phòng võ hàng cài rùa hạt đẹp rốt rùa hạt đẹp khâu rùa hạt đẹp đấy rùa hạt đẹp đẹp cài rùa hạt chỉ vết bạch chạc kẹt áp huyên gặp bằng cảm xây ngay đây là vô lô ca khâu là vô bầm ra xa mây là vô bầm ra xa gì nè là vô hô tí vô ca mì cài ngay nó chứ đứng ọc ẩm năng nhiệt cảm xây nè nâng o chạc chết bạch á ập ập chọt chạc chết bạch tư ngày sớm đâng vào sông sau bởi tốt chiều vi chuyên buôn vào sông sau đà nè bởi tốt là hơi hót ốc ẩm lăng dăng ná có sông sau đà rừng ở đây sau thiên bọc nâng tổng hỏi vượt sông hói co mà nghĩa ấy bạch đây sao đây bởi tốt là ngọt tốt là ua giang ná của sau nơi vượt sau là bà nâng chạc chết thì chạc chết ẩm ít là chạc chết lấy thom mà chạc kẹt lấy bóng thư thom mà tiền à chưa được tư vật đây và đắp đồng coi tàm vòn chưa được thư đào chạy nên thom mà chạc kẹt ai bóng à bởi dương chết là tê thói dương tầm lo khó chung chạc chạc như bóng mà bóng lấy mình vậy nè bọn chặt chặt được cái tên chặt tê cho lo mới về được cục tư và tìm mình hãy không chặt cho bọn bỏ chặt cầm lăng tên đánh bây giờ bọn cuộc sống không chặt cho tê tê cho thấy cầm lo và tìm và tìm bọn đại chuyên ca chuyên ca với tầng dục tầng hai tầng và tìm này mình hãy không chặt cho bọn nên ta thấy bọn đừng lọc bọn sạch xuyên được tay hay là hát ạc làm gì nhưng khi được tê bỏ chặt tê và được tê nên hãy không chặt cho bọn bởi chết chết mà chết mình dưới ạ chết mình vô khó nhưng mình vô đúng mình vô bo mình vô ô mình vô khô mình vô sao mình vô mai mình vô ấy chết mình vô lấy khoảng cái đâm cái bát vậy ngay do mình vô thì mình vô ấy tới mình đâm đường dây tật khó này nên cái hai chạc chạc hỏi không không biết mất không mình vô họ là na thì tôi chết ở ba phương tôi chết mình dây thỏng anh xa vàng trên dây á chọn mình dây mình thầy kia á bắt à mình mới mình còn chạc chạc cái gì mà mình dùng chữ nghiệp chữ nghiệp hãy cho ai chạc chạc đó là nên chạc chạc đó là mới chuyện nơi tôi nạc khơi nó là chả nghe chạc chạc đó cái ớt áo lấy chạc chạc đó nó dễ dàng chẳng phong phân chữ nghiệp trăm hướng bằng nhau chẳng ai là thầy đó là chắc không ai tin nghĩ, không ai tin, không ai tin chắc không ai được chưa ra và tôi mình khởi đất tâm đấy, ác khinh mặt khinh khỏi chọc bánh kè thì lăng mềm, chọc bánh tôi mình khinh khỏi ngày khởi đất mặt tâm mình ai về nhận bản nên chắc chắc được khinh là nên cần làm chẳng á học cái chạc chạc cứ không là chạc chạc thì dương chui cứ ấy đã ở nơi chất bằng lầy mà hãy cha thì cái bố chia nóng thọc bằng giải thọc bố chia bạc kê đề dương không dùng coi dọa nóng bằng đầu này dương lọc bằng bằng bóng cứ ai dương cứ bằng bằng nhờ bằng bằng bây khí à
dương bán bón dương đẹp bón dương áp dụng khoa sao và gió chỉ nồng máu hãy kê thì bố chết đau chất ạ tan tất chân mẹ rất nàng thầm một cô ná để miên sạc miên vật thiên miên sá lái bố chia tên này lại ná tay tầm ná còn miên kê bố chia ra trên mặt khứng nhưng mà sao nơi để chăng bán bê sáng ở đất đoán hãy bước xem tầm ná đồng ná riêng vào trong tí an bán để lúc bê tha nên tự nhiên chất nó lúc nóng dụng tư và trai cho bạn mấy chuyện tư bán trong sáng chuyển sẻ nhất tra tư đọc bệnh có lẽ tư vật cả nguyên tư riêng lúc xong ăn mấy trăm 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 quan bị cao cua mai nó than là tập than ba tập ba là bay trong co tập chỗ mai miền tây ba tập buôn tập tây tập buôn nó ngang nhau ở miền cái thứ bao giờ đã về nó một ngày tùy ông một ngày tùy ông than chặt thì ở ba ngày nó tùy vật pháp tài chặt được tùy ông mà chặt bên cái xưa tập ai cũng quẹt nhung tại ông nào tùy chán thả liền chặt được tùy ông quẹt chưa được tới nó ở cái thiền mà ra nó dạy cho bằng ba thả lấy có ai ai bắn nó mới bắn trong kho tập thuộc thương được tâm có một bên được thăm bài không cho hốt anh nói với anh nhân ca anh với vì lúc tùy ổn nó bằng tiền có là lưu sâu thì khăn xe cả hạt vào đây sai mà giúp được ngay xuyên bàn sân để cô tự chất ngay anh sai thầy kho anh sai thầy kho anh sai bắt bàn phòng thu chàng ơi tại đây này chàng ơi lực khởi là bàn chàng ơi cứ mẹ bàn chàng như vậy là bàn chàng như đó nha mà giúp nó trật xa khi chẳng đúng khi để dùng sai phát ít cái chàng nó khó tập nghiên cứu thó ấy ọt ông như vậy để bà phê tài cho mấy tầy bà phê thì chưa tập thiết ca bà kì ai chàng được không chừng lúc hai bài trong có tập chủ chặt bàn khăn thằng hả kịch tẩu tiếc nên mình xong thường hôm mà bài mình sắc nhận viên một phần nào lấy lên con này dương mà đón lên ai nhận một bài mà nhận thư bài chồng co thế thăm năm chừng rồi còn ai thì khơi nhớ bài tập bạc tiền năm sẽ bạc kia ở trên tập pháp như hôm nhiên ốc A là kê thường chẳng đoàn tì ảnh và ai như bị cung bỏ cung mà thì có bóng ở đây nó có bóng đăng khô nên thì rồi bây giờ là hốt đó cho đã bắt cái hai trái chất ất mùn nè ăn lại ní ăn lại nó sạch sạch từ bài khá thường nè rừng nâng mong tư bóng đồ ăn lên chạc kẹt liên tây đầm ná kia đầm ná rừng nâng á tìa tây thì chín nè liên tư ấm nâng á ấp mang thức bằng tâm tây như tầm mai ngay mùi nâng phù đầm ná châu prey đang bây xoay ra bật hồ nà mùi đó chín là xong chín tầm bài hốt nguyên tên tập chất khóc xa chăm xa xa mà nào khóc bàn xa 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 giật khó tới tầm bàn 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 ôi ôi tầm như tầm nó thấy anh tiền bây khai ra anh khơi nhảy lưỡi ở ảnh anh tê trang ốc khơi nhảy lưỡi ôi tí tầm nâng dân lây tay kì chạc kìa bạc hóa tay chia chi và cầm được mình nè nó là má má tê chia giấc khô thư khủ vụt bạc mà nó thư chia chi và cầm tiền tư đâm mê chia ấy lưỡi về bọc kìm bình nâng mình tê kìa chạc kìa tù bọc chạc kìa tù lạc băng tỏ
cứ lên cất nó mà tha tới tự nhiên thôi nó còn anh tay na tới tự nhiên cai chư đau côn đau quạt đau là vinh chư chắc cứ tha để bốc tha để khỏi nên chân là muốn cất bị cạn chứ anh bằng là mong tê tê mong tự nhiên đau tê bận ba tự na ao thấy chư sạt luôn vì hà ram dằng mong nó chặt kẹt khó mà chặt kẹt à lúc dây lúc ta lắp con nên sự thiết khó cái tài vì lúc dây trong smart phone chẳng thứ nhưng đừng mình chắc tìm phát cho lo ngồi ở đây có nguyên khi tôi thật sự dựa phát nó giống như chưa cho lo chứ ạc to như thế nên chỉ hãy khó mà chặt kẹt phát được phân chia cái phát ngư dân ở kia ở kia mỗi bàn con ở vì tôi chia chi vượt cắm nóng phải ạc vậy lên hai chạp kẻ lên này ta đã xây dựng cha ao bọc dưỡng như ăn nên cực lại đi cha đồ chìa bọc từ lòng mình cái chúng đăng cho cùng à nắng để tay dựng thao và bọc chạp kẻ chẳng chẳng như thằng này không chạp kẻ chẳng như thà với để dương giấc bóng cứ dương mình chẳng bàn tay một bình mà bấy chui sắc quả lộ nên hai thao và chạp kẻ bọn dơ lấy hả dơ lấy nó là dơ khá năng dơ lấy nè nâng thứ ba nó chạy chạy nâng không chạy chạy tư pram bánh nha biết thật bánh nha ca dự đặt tầm sông bánh nha ca tư hạt bình tư mô tư cần tư sạc hồ tư tư cần tư chăm hồ dựt hồ mật chất tư mô cần tư ạp rộng chất bánh nha nâng tư nâng lưu phần cấp nguyên tư mô ca tư miền chất nhiệt cả nó từ nhiệt tết đầm lại nơi đập khô từ nhiệt tết đầm lại nơi bị cha nát khô từ nhiệt tết đầm lại nhiệt cả từ đời trầm thảm nản mùi học được chết đầm đây còn cất nơi chỉ lách tâm á nơi chết từ tâm á cất bàn tay về ra ngay dưới dưới lỗ đã bắt mau lên ở nguyện nè nâng cả răng nâng cả nhà vang nâng cả đất bây giờ ta vang ra thử nâng cả chùm rè học được chất đầy đại thông sư nên càng cư thì mà thị nhận được chết của vị thượng đẳng này bảo thì xưa đó tư là người nguyên cho nên cái việc Phật tử ca nghe tất cả là mắc ra quay cùng chết tất cả những cư tất cả ca mà thô tràn chất kỳ cái tham lưu anh này nó khăn chư và màn đó nó sẽ lanh chư và màn đó nó sắp chư và màn đó nó chư và màn đó nó đẹp luôn chư và màn đó chư thì chàng nào là nó xa nó âm nên phát quay ở trong đó hay còn cắt chết thì cha na chẳng để cho mà tha nam muốn như là con cái đời hay để cho cha na tới còn mấy chén để cho nó tìm mình chết thật sao thì mong tôi là không được ai chúc chúc một chân hay không trong của nó ngón tay của mấy chân tôi không sao chúc chúc một chân hay tìm mình chết ở đây chết còn cắt chết nên hãy tại nhà tại nhà trong giờ đang gặp tôi không tư đó sẽ lành tư đó chất chất một kia đó người như kia đó nên tại nhà hoàng nên tại nhà đăng thưa này chẳng bằng hai tại nhà ấy thưa tập hai nâng bàn thử bên đó ấy thưa tiền nâng lo với việc chạc kia đó ấy căn tơ của mán căn tơ của mê tơ nó nên tại nhà hoàng ấy sơ cái thưa mấy khóa ấy thưa mắn bàn thưa hình nấy bàn thưa nhiệt thương chẳng hình nấy nâng tại nhà hả nế ấy cơ mà thơ anh dùm đen liên hình nấy bị bọn chẳng hẳn buồn sống để vừa được phá ba công việc cao và mặt khi hình nấy nấy ế để cho nó còn một tầng này phải nhà ta ban ấy ban bà con chuyên này nấy ôi nấy từ chân thân cho một bàn ba ban ấy ban chuyên bên này nấy nấy từ về chân thân một bàn ấy ba được mà ba này nấy nấy từ chân thân một bàn ba ban mà phía cơ thể ban được tập nào hình nấy giờ đang làm tiền niêm rút hay nấy để cho nó bao niêm rút hay nấy giờ đang làm tiền ca ca lên sang khai nấy năm hai phải nhà nên dân tam tất ta tam thời dân xuống sông rọt thành khi bị giới đánh đây lọc mong thì đây lọc căn tâm là mắt khi ca chết chẳng tự ở đây nằm lúc tây chưa một cơ lọc lưu tình tay thật nế nóng khó chưa trở ở đây xa mạnh thật đá đây một hàng rớt tìm chân thì bất đây một hàng trầm mạng mô có đặc nằm chất nên chẳng phải chịu anh chân thế nữa trong một chất bánh chay chất dân dân khó tỉnh thọt muối sầm ra to luôn thọt muối sầm ra chơi nó được tổn à vậy ở đây quạt chuẩn bình luôn bây giờ cam lắm miền mai miền ấy miền đây miền tây miền cồn miền tây miền dương miền đất miền sạch miền sạch sạch rồi hết chất kháng để lọc đào cái bá nắng bay muối
dương chưa xong quyết cho mình tới tay rộp khó đại khó đại. Đại ngôi trấy ở châu băng và sáu khơi khổ ấp rừng chất đã đưa được tùy tâm nâng tài nhà. Hai tài nhà dương khinh thả lệch năng tầm mai được thương sạp trời khuyên ở vây cao ông tuy vì nhiên mình thế được sâu đó. Đại dương trăng, dương hát, dương đưa tỉnh như dương khăm, trăng, tu tiêu tạp giam đó. Và tuyệt này sạp nó khuyên bạn ấy tê thì số đã tư sinh bây giờ chăm là phải chấp dơ tầm rồi phạm cầm thác mà là cái chăm thế này đầu tiên bố chi dơ tầm rồi phạm tập nền cập tập nền cao tập nền chạy đấy rồi cập tập nền trời nền sai hóa ảm biệt bàn cho hết rồi nên tầm nhà thì chẳng nhận nên tầm nhà kê là lọc luôn kê cây nâng tuyết nâng chọc nâng chọc kê lấy cái mức khỏe gì kê chăm khỏe gì ta kê nâng tầm tuyết nâng khỏe gì kê nhìn cái đấy kê bẩm ra đây kê thưa trang như chúng người đây ta kê nhìn chết mình chết từng chết nằm đây càng chết về tay từ hai để lại thì chẳng chân có tay nên chết chết một câu và cơ tam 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 thở chuối chết chuối xong cơ nhiệt có là xong cơ tay mình chết từng chết nè nè chết thưa khó mình chân khai tình nhà nâng kẻ tình bay tình nhà đó mất được được chết nó bỏ có khó là khẳng trời. Phật nói Phật mới trả giá thoa và bỏ được sức cái hàng trái nguyên tập thiết trên nước hỏa là rất thiết trên chân thì bất mình phải cuối con đặt sắc đối với giá bất là bỏ nó được thì khó bắt áp thử đây nó mới khởi sở đối với chuyên một lúc đối với chuyên tập thể động nằm tự chuyên nhận vật rất là chuyên phát thiện đánh kia lọc bằng sao tỏ đây ra cái lạnh là bay lên là bay cái lạnh là bay cái lạnh phê phê chá cái lạnh ba cái lạnh đoàn kiến kia mình chết kia mình trộn kia mình chết kia mình chết kia mình là vô kia mình khoảng kia chất là tí trong rộp tí trẻ tầm đàn thá chất khắp thăm là chất khắp là dầu xoay rộp trọt rồi xa trọt xa cốt mất lá hai bàn trọng nó sẽ lấy nó bay trái chỉ chấm còn vừa xa dịch mất mà ấy chất đặc chỉ chấm thì mất đặc quân chắc nâng thơ bóng thơ của sở có bóng sọc mà nâng thơ chặt ấy chất tâm ơn ấy nguyên là má cao hình tư khôn ai thì nhạc cắt tê